Mi estas denaska esperantisto, do ekde mia naskiĝo mia patro nur parolas Esperanton kun mi, ĉar miaj gepatroj ankaŭ interkonatiĝis tra Esperanto. Mia patro estas japano kaj mia patrino estas polino. Mia patro skribis al mia patrino leteron kaj tiel ili korespondis kune dum la studado kaj dum la lernado de Esperanto kaj tiel ili interkonatiĝis. Venas el Membris, kio situas en Germanio. Do mi parolas kun mia patro Esperante, kun mia patrino pole kaj kun mia frato germane. Miaj gepatroj parolas Esperanton kaj ankaŭ se ĉiuj familianoj estas ĉe la tablo, ni parolas Esperanton. Do estas la familia lingvo. Do estas en la mondo nur preskaŭ 1000 denaskaj esperantistoj kaj mi tre ĝojus, se miaj infanoj ankaŭ estus denaskuloj.